A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi syai'an wa la yastati'un. Fala tadribu lillahil amthal. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Daraballahu mathalan 'abdan mamlukan la yaqdiru 'ala syai'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan fahuwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Hal yastawun? Alhamdulillah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Wa daraballahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkumu la yaqdiru ala syai' wa huwa kallun ala maulah aynama yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Walillahi ghaibus samawati wal ardh wa ma amrus sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawis samai ma yumsikuhunna illa Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Dan mereka menyembah selain Allah, sesuatu yang tidak dapat memberikan rezeki kepada mereka dari langit dan bumi dan tidak akan sanggup melakukan apa-apa pun. Maka janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah. Sesungguhnya Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Allah membuat perumpamaan seorang hamba saya di bawah kekuasaan orang lain yang tidak berdaya melakukan sesuatu, dan seorang yang kami beri rezeki yang baik, lalu dia menginfakkan sebahagian rezeki itu secara tersembunyi dan secara terang-terangan. Adakah mereka sama? Segala puji hanya bagi Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Dan Allah juga membuat perumpamaan dua orang lelaki yang seorang bisu tidak dapat berbuat sesuatu dan menjadi beban penanggungnya ke mana sahaja dia disuruh oleh penanggungnya itu. Dia sama sekali tidak dapat mendatangkan sesuatu kebaikan. Samakah orang itu dengan orang yang menyuruh agar berbuat keadilan dan dia berada di jalan yang lurus? Dan milik Allah lah segala yang tersembunyi di langit dan di bumi. Kejadian kiamat itu hanya seperti sekejap mata dan lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Berkuasa atas segala sesuatu. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun, dan Dia memberikanmu pendengaran, penglihatan dan hati agar kamu bersyukur. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang terbang di angkasa dengan mudah?
Tidak ada yang menahannya selain Allah. Sesungguhnya yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Maksud dari perumpamaan ini adalah untuk membantah orang musyrik yang menyamakan Allah yang memberi rezeki dengan berhala-berhala yang tidak berdaya. Al-afidah, al-fuadu, jamannya al-afidah. Itu seperti al-qalbu, hati, namun dikatakan fa'adu apabila hendak dimaksudkan dengan makna hati yang menyala-nyala. Firman Allah, artinya tidak mendustakan apa yang telah dilihatnya. Surah Al-Najm 53:11. Kerana pendengaran, penglihatan dan hati. Surah Al-Isra 17:36. Maka jadikanlah hati sebahagian manusia cenderung kepada mereka. Ibrahim 14:37. Ar-Raqib Al-Asfahani Al-Mujam. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kurnianya yang telah dilimpahkan kepada hamba-hambanya ketika mereka dikeluarkan daripada perut ibunya dalam keadaan tidak tahu apa-apa. Kemudian setelah itu Allah berikan rezeki pada mereka, pendengaran yang dapat menangkap pelbagai suara, penglihatan yang dapat merasakan apa saja yang dilihat, serta hati iaitu akal yang mengikut pendapat yang sahih, pusatnya berada di qalbun, jantung. Sedangkan mengikut pendapat yang lainnya adalah di dimag, otak. Dalam akal itu manusia dapat membezakan antara sesuatu yang membahayakan dan bermanfaat. Kemampuan dan indera itu diperolehi manusia dengan cara bertahap, iaitu sedikit demi sedikit. Tiap-tiap kali bertambah umur, maka bertambahlah kekuatan pada pendengaran, penglihatan dan akalnya, sehingga sampailah pada usia matang dan dewasa. Sesungguhnya Allah menjadikan kesemuanya itu dalam diri manusia agar manusia dapat menempatkan diri dengannya untuk beribadah kepadanya. Lalu dia memohon pertolongan dengan tiap-tiap anggota tubuhnya serta kekuatan untuk mentaati Tuhannya. Apabila manusia mampu mengikhlaskan diri dalam ketaatan, maka semua perbuatannya itu akan diperuntukkan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada yang dia dengar kecuali kerana Allah, dan tidak ada yang dilihatnya kecuali kerana Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu sesuai dengan yang telah Allah syariatkan kepadanya. Dia tidak bertindak dan melangkah kecuali berada pada ketaatan kepada Allah. Dia memohon pertolongan kepada Allah pada semua hal itu. Oleh itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dialah yang memberimu pendengaran, penglihatan dan hati nurani agar kamu bersyukur. Hal ini sama dengan ayat yang lain. Katakanlah, dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati nurani bagi kamu. Tetapi sedikit sekali kamu bersyukur. Katakanlah, dialah yang menjadikan kamu berkembang biak di muka bumi, dan hanya kepadanya kamu akan dikumpulkan. Surah Al-Mulk 67 ayat 23 hingga 24. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, tiada seorang anak pun yang dilahirkan kecuali dia dilahirkan dalam keadaan fitrah. Lalu kedua-dua ibu bapanya yang akan menjadikan anak itu menjadi Yahudi, Nasrani atau Majusi, sebagaimana binatang ternak yang melahirkan binatang ternak dengan sempurna. Apakah kalian melihat ada cacat padanya? Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Berdasar kepada keterangan hadis ini, dapat difahami bahawa sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan bersiap sedia untuk menerima Islam. Namun mesti ada pihak lain yang mengajarkannya
secara praktikal, kerana sebelum diberi pelajaran keadaannya jahil. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun. Surah An-Nahl 16:78. Maka sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah, nescaya Allah menyiapkan baginya orang yang akan mengajarkan petunjuk kepadanya, sehingga dia mendapatkan petunjuk secara praktikal. Setelah sebelumnya dia mendapatkan petunjuk secara potensi fitrah, dan siapa yang diterlantarkannya, maka dia menahan orang yang akan mengajarkannya, sehingga fitrahnya diubah oleh lingkungan yang menyuruhnya menjadi Yahudi, Nasrani atau Majusi. Daripada Ruwaifi bin Sabit Al-Ansari, dia berkata ketika berkhutbah kepada kami, ketahuilah bahawa aku tidak berbincang kepada kamu kecuali apa yang aku dengar daripada Rasulullah SAW. Saat perang Hunain, baginda berkata, tidak halal bagi orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir untuk menyiramkan airnya kepada tanaman orang lain, iaitu mencampuri, menyetubuhi wanita-wanita yang sedang hamil. Dan tidak halal bagi seorang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat mencampuri wanita tawanan hingga membiarkannya mengalami haid. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia menuturkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa yang memusuhi waliku, maka aku mengisytiharkan perang kepadanya. Hambaku tidak dapat menghampirkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada yang telah aku wajibkan. Jika hambaku terus-menerus menghampirkan dirinya kepadaku dengan amalan sunat, maka aku mencintai dia. Jika aku sudah mencintainya, maka akulah pendengarannya dan dia jadikan untuk mendengar, menjadi pandangan yang dia jadikan untuk memandang, menjadi tangannya yang dia jadikan untuk memukul, dan menjadi kakinya yang dijadikannya untuk berjalan. Jika dia memintaku, pasti ku beri, dan jika meminta perlindungan kepadaku, pasti ku lindungi. Dan aku tidak ragu untuk melakukan sesuatu yang aku menjadi pelakunya sendiri, sebagaimana keraguanku untuk mencabut nyawa seorang mukmin yang dia khawatir terhadap kematian itu, dan aku sendiri khawatir dia merasakan kepedihan sakitnya kematian. Hadis riwayat Bukhari. Sadaqallahul azim.